Achtar, luiste le a choirín bracach a bhag as béal magáiris? Ní tí chur isteach nó amach ar indan an sin. Bhil mar bhfuil tú géar an bhil chéana bheith agus bhí gá eile bhíad, bacha túí. Bhín droch breiceanna i leirigh fóchtar scatí. Ní lenaach muig grána lufa. Frí an gádaí, tá sé do mo 6 an bhainte se. Caile, tá diffar armsa. Bheith a chaile an bhealach chaile. Sure ní fiúin na se, ní le car bháin rún. Caile bhfuil de bhiltart? Fuck snare. Hei, go tú bhil! Hei, tá teir tú sé dom sa bíoch sa! Hei, go